une bonne fortune. C'est un fait reconnu qu'une bonne fortune est un sujet divin pour un inocto. Ainsi donc, bravement, je vais en compter une. Le scandale est de mode, il se relie en vous. C'est un goût naturel qui va jusqu'à la lune. Depuis Endymion, on sait ce qu'elle vaut. Ce qu'on fait maintenant, on le dit, et la cause en est bien excusable. On fait si peu de choses. Mais, si peu qu'il est fait, chacun trouve à son gré de le voir par écrit dûment enregistré. Chacun sait aujourd'hui, quand il fait de la prose, le siècle est, à vrai dire, un mandarin lettré. Il faut en convenir, l'antique modestie faisait bâiller son monde, et nous n'y tenions plus. Grâce à Dieu, pour New York, elle est enfin partie. C'était un vieux rameau de l'arbre de la vie, et tant de pauvres gens, d'ailleurs, s'y sont pendus, qu'il n'est pas étonnant qu'elle ait les bras rompus. Le scandale, au contraire, a cela d'admirable. Étant vieux comme Hérode, il est toujours nouveau. Que voilà 5000 ans qu'on le trouve adorable, toujours frais, toujours gai, vrai titon de la fable, que l'aurore, au lever, rend plus jeune et plus beau, et que Vénus, le soir, endort dans un berceau. Apprenez donc, lecteur, que je viens d'Allemagne. Vous savez, en été, comme on s'ennuie ici. En outre, pour mon compte, ayant quelques soucis, je m'en fus prendre à Bade un semblant de campagne. Bade est un parc anglais fait sur une montagne, ayant quelque rapport avec Montmorency. Vers le mois de juillet, quiconque de l'usage et porte du respect au boulevard de Gand, c'est que le vrai bon ton ordonne absolument à tout être créé possédant équipage de se précipiter sur ce petit village et de s'y bousculer impitoyablement.
Les dames de Paris savent par la gazette que l'air de Bade est noble et parfaitement sain. Comme on va chez Herbaut faire un peu de toilette, on fait de la santé là-bas. C'est une emplette. Des roses au visage et de la neige au sein, ce qui n'est défendu par aucun médecin. Bien entendu, d'ailleurs, que le but du voyage est de prendre les eaux. C'est un compte réglé. D'eau, je n'en ai point vu lorsque j'y suis allé. Mais qu'on en puisse voir, je n'en mets rien en gage. Je crois même, en honneur, que l'eau du voisinage a, quand on l'examine, un petit goût salé. Or, comme on a dansé tout l'hiver, on est las. On accourt donc à Bade avec l'intention de n'y pas soupçonner l'ombre d'un violon. Mais qu'il y fait nuit, que voulez-vous qu'on fasse? Personne au vieux château, personne à la terrasse. On entre à la maison de conversation. Cette maison se trouve être un gros bloc fossile, bâti de vive force à grands coups de moellons. C'est comme un temple grec, tout recouvert en tuiles, une espèce de grange avec un péristyle, je ne sais quoi d'informe n'ayant pas de nom. Comme un grenier à foin, batteur du Parthénon. J'ignore vers quel temps Belzébuth l'a construite. Peut-être est-ce un mammouth du règne minéral. Je la prendrais plutôt pour quelque aréolite, tombé un jour de pluie, au temps du carnaval. Quoi qu'il en soit, du moins, les flancs de l'animal sont construits tout à point pour l'âme qui l'habite. Cette âme, c'est le jeu. Mettez bas le chapeau, vous qui venez ici, mettez bas l'espérance. Derrière ces piliers, dans cette salle immense, s'étale un tapis vert, sur lequel se balance un grand lustre blafard au bout d'un oripeau que dispute à la nuit une pourpre en lambeaux. Là, du soir au matin, roule le grand peut-être. Le hasard, noir flambeau de ces siècles d'ennui, le seul qui dans le ciel flotte encore aujourd'hui. Un bal est à 2 pas, à travers la fenêtre.
On le voit ça et là bondir et disparaître, comme un chevreau lascif qu'une abeille poursuit. Les croupiers nasillards chevrotent en cadence. Au son des instruments, leur amour mystérieux, tout est joie et chanson. La roulette commence, il lui donne le branle, il la met en danse. Et, ratissant gaiement l'or qui scintille aux yeux, il jardine ainsi sur un rythme joyeux. L'abreuvoir est public. Et qui veut vient y boire. J'ai vu les paysans, fils de la forêt noire, leurs bâtons à la main, entrer dans ce réduit. Je les ai vus penchés sur la bille d'ivoire, ayant travers champs couru toute la nuit, fuyards désespérés de quelque honnête lit. Je les ai vus debout, sous la lampe enfumée, avec leurs vestes rouges et leurs souliers boueux, tournant leurs grands chapeaux entre leurs doigts calleux, posés sous les râteaux la sueur d'une année. Et là, muets d'horreur devant la destinée, suivre des yeux leur pain qui couraient devant eux. Dirais-je qu'ils perdaient? Hélas, ce n'était guère. C'était bien vite fait de leur vider les mains. Ils regardaient alors toutes ces étrangères, ces torts, ces voluptés, ces belles passagères, tout ce monde enchanté de la saison des bains, qui s'en va sans poser le pied sur les chemins. Ils couraient, ils partaient, tout ivres de lumière, et la nuit sur leurs yeux posait son noir bandeau. Ses mains vides, ses mains qui labourent la terre, il fallait les étendre en rentrant au hameau, pour trouver à tâtons les murs de la chaumière, la gueule au coin du feu, les enfants au berceau. Ô toi, Père immortel, dont le Fils s'est fait homme, si jamais ton jour vient, Dieu juste, ô Dieu vengeur, j'oublie à tout moment que je suis gentilhomme. Revenons à mon fait, tout chemin mène à Rome.
Ces pauvres paysans, pardonne-moi, lecteur, ces pauvres paysans, je les ai sur le cœur. Me voici donc à Bad. Et vous pensez sans doute, puisque j'ai commencé par vous parler du jeu, que j'eus pour premier soin d'y perdre quelque peu. Vous ne vous trompez pas, je vous en fais l'aveu. De même que pour mettre une armée en déroute, il ne faut qu'un poltron qui lui montre la route. De même, dans ma bourse, il ne faut qu'un écu qui tourne les talons, et le reste est perdu. Tout ce que je possède a quelque ressemblance aux moutons de Panurge. Au premier qui commence, voilà Panurge à sec et son troupeau tondu. Hélas, le premier pas se fait sans qu'on y pense. La poche est comme une île escarpée sans bord. On y saurait rentrer quand on en est dehors. Au moindre fil cassé, les chevaux se dévident. Entraînement funeste et d'autant plus perfide que j'eus de tous les temps la sainte horreur du vide, et qu'après le combat je rêve à tous mes morts. Un soir, venant de perdre une bataille honnête, ne possédant plus rien qu'un grand mal à la tête, je regardais le ciel, étendu sur un banc, et songeais, dans mon âme, aux héros d'Ossian. Je pensais tout à coup à faire une conquête. Il tressaillait en moi des phrases de roman. Il ne faudrait pourtant, me disais-je à moi-même, qu'une permission de notre Seigneur Dieu pour qu'il vînt à passer quelques femmes en ce lieu. Les bosquets sont déserts, la chaleur est extrême, les vents sont à l'amour, l'horizon est en feu. Toute femme, ce soir, doit désirer qu'on l'aime. S'il venait à passer sous ces grands marronniers, quelque alerte beauté de l'école flamande, une ronde fillette échappée à Athénier, ou quelque ange pensif de candeur allemande, une vierge en or fin d'un livre de légende,
dans un flot de velours traînant ses petits pieds. Elle viendrait par là, de cette sombre allée, marchant pas de biche avec un air boudeur, écoutant murmurer le vent dans la feuillée, de paresse amoureuse et de langueur voilée. Dans ses doigts inquiets, tourmentant une fleur, le printemps sur la joue et le ciel dans le cœur. Elle s'arrêterait là-bas, sous la tonnelle. Je ne lui dirais rien, j'irais tout simplement me mettre à deux genoux par terre devant elle, regarder dans ses yeux l'azur du firmament, et pour toute faveur la prier seulement de se laisser aimer d'un amour immortel. Comme j'en étais là de mon raisonnement, enfoncé jusqu'au cou dans cette rêverie, une bonne passa qui tenait un enfant. J'ai cru m'apercevoir que le pauvre innocent avait dans ses grands yeux quelque mélancolie, ayant toujours aimé cet âge à la folie. Et ne pouvant souffrir de le voir maltraité, je fus à la rencontre et m'enquis de la bonne, quel motif de colère ou de sévérité avait du chérubin dérobé la gaieté. Quoi qu'il ait fait d'abord, je veux qu'on lui pardonne, lui dis-je, et ce qu'il veut, je veux qu'on le lui donne. C'est mon opinion de gâter les enfants. Le marmot, là-dessus, m'accueillant d'un sourire, d'abord à me répondre hésita quelque temps. Puis il tendit la main et finit par me dire qu'il n'avait pas de quoi donner aux mendiants. Le ton dont il le dit, je ne peux pas l'écrire. Mais vous savez, lecteur, que j'étais ruiné. J'avais encore, je crois, 2 écus dans ma bourse. C'était, en vérité, mon unique ressource. La seule goutte d'eau qui resta dans la source. Le seul verre de vin pour mon prochain dîner. Je l'ai tiré bien vite. Et je l'ai lui donné.
Il les prit sans façon. Il s'enfuit de la sorte. Quelques jours de là, comme j'étais au lit, la fortune, en passant, vint frapper à ma porte. Je reçus de Paris une somme assez forte. Et très heureusement, il me vint à l'esprit de payer l'hôtelier qui m'avait fait crédit. Mon marmot, cependant, s'est trouvé une fille, anglaise de naissance et de bonne famille. Or, la veille du jour fixé pour mon départ, je vins rencontrer sa mère par hasard. C'était au bal. Au bal, il faut bien qu'on babille. Je fis donc pour le mieux mon métier de bavard. Une goutte de lait dans la plaine éthérée tomba, dit-on, jadis, du haut du firmament. La nuit, qui sur son char passait en ce moment, vit ce pâle sillon sur sa mer azurée, et, secouant les plis de sa robe nacrée, fit au ruisseau céleste un lit de diamants. Les Grecs, enfants gâtés des filles de mémoire, de miel et d'ambroisie ont doré cette histoire. Mais j'en veux dire un point qui fut ignoré d'eux. C'est que, lorsque Junon vit son beau sein d'ivoire, en un fleuve de lait changé ainsi les cieux, elle eut peur tout à coup du souverain des dieux. Elle voulut poser ses mains sur sa poitrine, et, sentant ruisseler sa mamelle divine, pour épargner l'Olympe, elle se détourna. Le soleil était loin, la terre était voisine. Sur notre pauvre argile, une goutte en tomba. Tout ce que nous aimons nous est venu de là. C'était un bel enfant que cette jeune mère. Un véritable enfant. Et la riche Angleterre, plus d'une fois dans l'eau, jettera son filet, afin d'y retrouver une perle aussi chère. En vérité, lecteur, pour faire son portrait, je n'ai pu mieux trouver qu'une goutte de lait. Jamais le voile blanc de la mélancolie ne fut plus transparent sur un sang plus vermeil. Je m'assis auprès d'elle et parlai d'Italie, car elle connaissait le pays sans pareil.
Elle en venait, hélas, à sa froide patrie, rapportant dans son cœur un rayon du soleil. Nous causâmes longtemps. Elle était simple et bonne. Ne sachant pas le mal, elle faisait le bien. Des richesses du cœur, elle me fit l'aumône. Et tout en écoutant comme le cœur se donne, sans oser y penser, je lui donnai le mien. Elle emporta ma vie, n'en sut jamais rien. Le soir, en revenant, après la contredanse, je lui donnai le bras. Nous entrâmes au jeu, car on ne peut sortir autrement de ce lieu. « Vous partez ?» me dit-elle, « et vous allez, je pense, d'ici jusque chez vous faire quelques dépenses. Pour votre dernier jour, il faut jouer un peu. » Elle me fit asseoir avec un doux sourire. Je ne sais quel caprice alors la conseilla. Elle étendit la main et me dit « Et voilà. » Par cet ange aux yeux bleus, je me laissai conduire. Et je n'ai pas besoin, mon ami, de vous dire qu'avec quelques louis, mon numéro gagna. Nous jouâmes ainsi pendant 1 heure entière, et je vis devant moi tomber tout un trésor. Si c'était rouge ou noir, je ne m'en souviens guère. Si c'était 10 ou 20, je n'en sais rien encore. Je partais pour la France, elle pour l'Angleterre, et je sortis de là les 2 mains pleines d'or. Quand je rentrai chez moi, je vis cette richesse. Je me souviens alors de ce jour de détresse où j'avais à l'enfant donné mes 2 écus. C'était par charité. Je les croyais perdus. Celui qui voit tout, je compris la sagesse. La mère, ce soir-là, me les avait rendus. Lecteur, si je n'ai pas la mémoire égarée, je t'ai promis, je crois, en commençant ceci, une bonne fortune. Elle finit ainsi. Mon bonheur, tu le vois, vécut une soirée. J'en connais cependant de plus longue durée.
que je ne voudrais pas changer pour celui-ci.